Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai keram keu zie 10 tingkum kum 2025, kedei mai tingchu gu Zeme mâ ngka i Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mâ ngka du railangbe tew ze Taiwan kedei ge ziemmai tingnaimikpui ge 5.0 magnitude gene ketei ka'nchibe ze wang de lei ze sa lei. Zai chige ketei ka'nchibe wang ze bam lei sedu, chuna riak kechangbe mâ merua siabe benai ziemmena keringbe nggabe ngka seudau mak lei ze kacheu de lei. Ziemmai North East Nagaland State ge Indiaram kedeibe benai Myanmar kedeibe kakge border ge ze fencing kai rabe lam ge Naga tribalsme ramme ne rally ze bam de lei ze kacheu de lei. Zai chige rally bambe zane chunage centre ge government tei ze bamme ne fencing kai ra hangge order pei gai ze bambe ziegene fencing ze kai mak rabe hanggene rally ze bam de lei ze sa lei. Zai chige wang hero lu ze rally bambe ge ze ngkau kau sam ze kikeu gai mei kacheube ze point kechum anui haimena chi rabe hanggene keduibe gene ranglia gai ra de lei. Railangbe ge anui Naga mâ ne Indiaram kedeime freedom ngau makbe suagene ramrai ngga ze bam dibe kau de lei. Zai pakenabe ge Britishme ne anui Nagame je ngau nggia gaibe ngga ze nzi chamra rit ze nzi tuan di de lei kacheube ze divide ze tew ndi de lei. Zai pakechumbe ge chuna Indiaram kedei gu governmentme ne anui Naga India benai a Burma kakge ze ramrai fencing renam de rabe ze anui Naga mâ ne tew mak ku lei ze kikeu gai de lei ze sa lei. North East Manipur State ge Mary Kom du anui haimena ne chi lau gu de lei. Pa ze boxer kantabe ge nta chi kakesangbe kau zai chirumak ze pe zi ze du tew ndi gai ze Indiaram kedeime zi zai pengeu ze du tew ndi gai ze bambe pui de lei. Zai pa benai pe napeu tingkum kum 20 kelak tew lube chang chunage kelak tew ta ra hangge tew ze lamui lei ze sa lei. Pelam zane penai kakge kakeleube pat tibe ze tettibe tingkum kum 2022 kum ge Manipur State ge assembly election gene keleu chu di kau de lei ze kacheu de lei. Pelam zane pe napeu ze election ze kanta da ze election kantabe ge ze kechak rangkâng misuangga ze tuâ gai lu ze pe napeu chu lak ti zai rangkâng ze tangki kesang dibe ziegene azang kena kakge ze kakeleube pat ze chunage kelak tew ta ra hangge tew ze lamui lei ze sa lei. Penai a kelak tew ze bamme ze tingkum kum 20 chang de lei ze chenai kelak tew ta ra hangge Indiaram kedei gu hingdi sai sui ze tatkeu ra hangge chunage tew ze lamui lei ze sa lei. Chunage kedeireige trade war tat ze bamme kakge America kedeime ne China kedeime peireige 104% tariff ze kai gai de lei ze sa lei. Zai aize nzimai gene hingdi zane tatkeu de lei ze kacheu de lei. Zai chibe kelei ge China kedeime du America kedeime peireige tariff ze kekiebe kai ra hangge nnum gai ze lamui lei ze sa lei. Centre governmentme ne chunage Aadhaar apps kahechibe ze lupat gai ze lamui lei ze kacheu de lei. Chunane nang photocopy zai chirumak ze physical gene nang tat chang lu ze aibe Aadhaar card lam ge ze nang pi keting ra hangge tat ra hangge nang ta gu de lei ze kacheu de lei. Chunane Aadhaar apps ze lupat gai ze lamui zai chige QR scan tew gai dezaine nang gu Aadhaar card ge ze ngkau kau ne kakeleube ze lamui zai chirumak ze nang gu detail chi chige pei kam gu lei ze sa lei. Zai aibe ze chunane Aadhaar lam ge ze verify ze du tew de lei ze cheu ze chunane tingtie gum ze Aadhaar card gu detail chi chi ra hangge hereu ze keleu ra hangge nang ta gu de lei ze kacheu de lei. America kedei gu YouTuber du ze nîm di de lei ze kacheu de lei. Pelam zane pa ne permission lu mak ze Sentinel Dweep ge ze ngkeu chang lu ze video teleube be ziegene lei ze sa lei. Zai chibe Sentinel Dweep ge ze mi chu du wang ra hangge allowed kau mak lei ze kacheu de lei. Kane leuse du chibe YouTuber peu ne chige keu chang lu ze video teleube be ziegene pechu ze zie 14 gu remand ge ze nîm di de lei ze cheu ze peting kum ze du kum 24 runne kau re lei ze kacheu de lei. Zai chize Andaman Nicobar tai ge ze lamui lei ze cheu ze chige pezat chambe kau travel ziemmena pezat chambe kau ze bambe kau lei ze kacheu de lei. Ziemmename kau du chî mak zai penui kau runne chibe kau ze chirumak ze anui gumme ziemmename du zane penui ane mâ du chî mak kau lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene chige ziemmename je wang ra hangge permission ze ngga kau lei ze cheu kane leuse du chibe YouTuber mpeu ne chige ngkeu chang lu ze video teleube be ziegene Indian governmentme ne pechu nîm di de lei ze sa lei. Indiaram kedei gu Union Home Minister Amit Shah ne North East Manipur State ge kakeleube pepe lam ge November gene chu ze chuna re kechangbe mâ du Manipur State ge ze kakeleube ze pezat mak lei ze Amit Shah ne sabe lam ge ze report gene chipepe chize pa ne sa gaibe ze tau mak ta de lei ze kacheu de lei. Report gene chipepe Manipur State ge November gene chuna re kechangbe kakeleube pepe gene mina hang 21me pelane penui keringbe ze ngga gai di de lei ze cheu de lei. Chibe ziegene ndaiki ga ze leaders kedime zai chirmak ze political leaders kedime penui ne samsa gaibe benai a alame ground level ge kakeleube zane mâ du nzu ta di di de lei ze sa lei. Indiaram kedeime chunane kedeireige pakechumbe green energy production ge ze lamui de lei ze kacheu de lei. Tingtiane Germany ne kau da kane leustu chunane Germany sone du pesua Indiaram kedeime tat hang de lei ze sa lei. Dominican Republic kacheube bam ge accident pi ra hangge ngau de lei. Zai chige night club bamme hi ge ze heki mpum pei siakeube gene mina hang 18me penui keringbe ze ga gai di zai mina hang 120 sone du kime kahezam de lei ze sa lei. Namai keramkeu ze 10 mai tingchu gu Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Namai gu news wangribi ze bam lei stu haimena pi gai zai like, subscribe, share tew gai ra hangge kiam gai ze lamui lei. Pi gai ze ngking gai nime lei ze tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.